Xuntamos por vez primeira a nosa banda municipal ca Real Filarmonía, que nunca tocaran xuntas. Xúntanse baixo a dirección de Maximino Zumalabe e de Casiano Mouriño. Interpretarán un programa especial que mestura pezas de grandes autores clásicos, galegos, e tamén inclúe unha estrea mundial dunha composición de Antón Alcalde. Construya y equipe su vivienda. Los materiales los ponemos nosotros. Con Crediasemaco podrá comprar todo lo que necesite y pagarlo hasta en 12 meses sin intereses. Crediasemaco, un servicio de la Asociación de Empresas de Materiales para la Construcción de Galicia, en colaboración con Abanca y el Instituto Gallego de Vivienda y Suelo de la Xunta de Galicia. Busque los establecimientos con el distintivo de Asemaco.